وجعل الشمس ضياء والقمر نورا، وجعلنا الليل لباسا، وجعلنا النهار معاشا. وخلق الله سبحانه وتعالى الأنذار اثنان بنت نجي وأنثى. وخلق الله سبحانه وتعالى شمس المعارف من مصدر وفتى. والصلاة والسلام على خير المصطفى وعلى آله وأصحابه واهتدى، أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua ananda mempelai yang sangat berbahagia. Tidak satu pun dari sekian banyak orang tua yang menikahkan putra dan putrinya, kecuali ia mendambakan yang namanya keluarga sakinah. Kata Allah di dalam Al-Quran, "Litaskunu ilaiha," agar kiranya orang yang telah mengucapkan ijab kabul, dia merasakan ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan dunia dan akhirat. Tapi ternyata, de'na cedde to pajajiang malangi sara pabbotting anakna, napassureng ongkoso talliwe-liwe egana, nangundangeng pole mattulili. Tapi apa yang terjadi? Ia tidak mendapatkan yang namanya keluarga sakinah, tapi ia dapatkan adalah keluarga sakinah. Kadangkala de'pa nasotekko bali bolae, de'pa nalisu maneng aga-aga pura inreng, de'pa naleppe cicilanna waju seragamna penjempu'e. Engkasi anakna siolo-olo kepada agama. Hal ini tidak akan diharapkan akan terjadi kepada kedua anakna mempelai. Iya passabarenna nakkattaiwi kepajajianna anakku Syamsul Ma'arif. Nasaba iyae eppoku iya metona malangi aseng. Alhamdulillah, mama'na iya to malangi aseng perkawinan, anakna si, insya Allah, narekko engka anakna maneng ko tuo mopa, iya si malangi aseng perkawinan. Oleh sebab itu saya katakan, anakda Syamsul Ma'arif, de napabacangi ona penghulu yang namanya sighah ta'liq, sumpah dan janji sebagai seorang suami. Ada di dalam akta nikah, pura tanda tangani nak, tapi de'pa mubacai. Iya melo pauangi makkokkoe, nasengnge denre imatane, pengantin lamae parellu to naengkalinga. Makkeda ku lalenna bobbo nikae, sesudah akad nikah, saya Syamsul Ma'arif binti Masdar berjanji dengan sesungguh hati akan menepati janji saya dan akan saya pergauli istri saya yang namanya Lestari binti Nonci, muasyarah bil ma'ruf berdasarkan dengan syariat agama Islam apabila sewaktu-waktu saya. Jadi janji muna Syamsul Ma'arif, narekko usalai baineku 2 taung siwaola, nalulu de namasennang benedinna, nenre ri pangga agama ri pattongeng, nawaja 10-10 rupiah tatteppe tella seddie. Mega ladde lakkai. Narekko male alasan mencari nafkah keluar di daerah orang, kadangkala nallupai jancinna, nasalaiwi 2 taung siwaola. Bulan Februari yang lalu, alhamdulillah, engka to Pinrang, Pak. Mollika mabbere nasihat perkawinan di Malaysia. Makkedai tauwe upe'na to Pinrangnge mappabotting ku Malaysia, napagengke wakil presidengnge. Sisekkunno, joppa engka ritu taroki maloppo. Papan nama, selamat datang Bapak Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin dari Indonesia. Engka maneng maddeppu sempu ogie, sisenna no makkeda tania wakil presidengnge, Pak, talliwe lolona taunna. Akhirnya saya turun, engka pole pallawangenna sempu ogita, matteru dewa ka majjama, nabau limakku, napaccenne-cenne limakku, nappa nabau, terri. Nappa seppo yawa kadde adikku, takkajenneka mita anre gurutta. Dena kapang puang tengngerangnga, maka kaweng ngaramaki samanna seddi wallupaini. Maka 43 tahun yang lalu, idi malangi nasihat perkawinan. Idi, kategai Kabupaten Bone, bro. Kategi pada benemu, maka engka ritu di Bone, Puang. Kemudian pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Tapi Puang, dema asal puraka mabbalu kelapa sawit, saya langsung transfer uang kepada istri dan anak saya. Kak Pak Haji, Iyatu dui wedding transfer, 1 menit lettu ni. Tapi engka tu kasi na KTP ni, boleh na ditransfer. Bisa Samsung. Iya, itu ditransfer. Iya. Ini berjanji 2 tahun. Bisa melalui pengadilan agama. Ya, inilah hadirin yang kami hormati, kadang-kadang dilupakan. Akhirnya engka kejadian, Pak. Uleng-uleng nakiringang bainena dui. Tidak terbilang karena memang orang kaya, tapi bainena berada di daerah lain, iya dui nakiringnge, de napake demi kepentingan anak dan dia, tapi napake SMS, senang melakukan selingkuh. SMS, kenapa kebutuhannya tidak terwujud? Yatina, Lestari, pada kemadeceng lakkai, tapi iya, oh, betul ganteng. Iya, magaga tauna, apalagi sarjana. Malolo tauna, temmatanre to, temmapancing to, temmabojo to, temmacommo to. Pada kemadeceng lakkainna, aja makkeda pada lakkainna, sedangkan bangsaku iya. 75 taung umurukku, pitu anakku, 11 eppoku, na biasa mopa engka penawaran. Iya, penawaran macam apa? Pak Bella itu maksudnya waktu na malolo lakkainna na maladde na barakai. Yo, kuna botting baru, la ilaha illallah. Luar biasa. Tapi sisenna macua-cua lakkainna dia biarkan. Parellu mupahang na Lestari. Iya. Ayyuma imra'a, nigi-nigi makkunrai, idza da'at ila firasyihi, riyolli ri lakkainna tama ilalenna kamara'na, fa aba, naluru mattengnga-tengnga, la'anahumullahu, iya baine mappake tanre-tanre ri Puang Allah Ta'ala nennia iya manenna sininna malaika'na, hatta yusbih, gangka massubu-subu. Mega apa makkunrai? Makkunrai to. Tamani laleng, lo kasi mabbissa benne. Iya, pura mabbissa benne, lo kasi malleppo care-care. Monroki kasi ni lakkai, la ilaha illallah, malaleng benne napattama. Ada dokangi nama ada makkakasai. Tidak ada artinya. Iya. Oleh sebab itu, anakku Lestari, iya, ku parellu nak mite si bola ada lakkai, mapaladde lakkai mona ya. Iya, pariji-riji zamanna kadang-kadang jadi kontraktor, keluar di mana-mana, parijingna. Iya, ku mite si bola lakkai mona, iko paling ngarang hebat. Wedding mesti jama baja, daripada matinro, Pak, napa kamu ganggu, Pak? Atau memang no mai. Uppanna-uppanna naengka makkunrai, alena molli lakkainna tama kamara'e, napapolei nasanna, pada appalanna narekko menre haji umrah. Dena makkamaja 30 juta. Makkeda Lestari, masiri-siri tomi itu mangera aja no mero lakkaimmu. Akkeda Lestari, Pak, macinna kase seddi menre haji umrah. Insya Allah akan terjadi yang namanya keluarga sakinah. Yang kedua, narekko peddiri watakkalena baineku, naluru dena masenna peneddinna, nenre ri pengagama ri pattongeng, waja 10 rupiah bantang pe dalam seddie. Mega ladde lakkai, macaina ku bainena naleppana bainena, macaina ku bainena natendana bainena, siaga angkenna lakkai mappakkui 10.000 rupiah. Idi lai ellinna takka 100.000. Jadi narekko engka lakkai, macaina ku bainena naleppana bainena, macaina ku bainena narendai bainena, yase angkenna idi lai na iya lakkai mappakkui tu. Iyatu bainemu nak makkunrai, Samsul. Iyatu makkunrai nak narekko manyameng nyawana, insya Allah namuli sedelalenna nak berato. Tapi narekko pole sussana makkunrai, makeddomi nak iya aju seppulo. Jadi loko lolongi mendapatkan jiwanya istrimu, sentuhlah hatinya. Jangan menyentuh fisiknya. Insya Allah. Dia nak Samsul. Baja sangadina loko malli-alli oto, sellei motoro'mu na. Iya, Pak, mabela-bela la bolong, Pare-Pare, Juppandang, tawarkan kepada istri, sentuhlah hatinya. Aga sena, panggillah nama istrimu na. Kira-kira Samsul mau di maka kuat. Iya, iya. Iya. Akan kembali nak, Samsul. Ma. Akan bolos tadi ada apa, Pak? Makin kita kasih di sini kendaraan kita di pada kita minggu, di pakai akal. bawang nonroi makkokkoe. Loka sellengi kendaraku, yakko de malanga rantemu, meddeka, makkeda Lestari addampenga, yakko meddeka ya semallake kabbaka. Kenapa kasar? Itulah sebabnya Allah di dalam Al-Quran, "Fa'idhuhunna," nasihati istrimu dengan lemah lembut. Insya Allah kamu akan mendapatkan yang namanya mawaddah warahmah. Saya kira demikian, mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, iyawe addeppu-deppungetta, narielo doang iyawe anakta dua bottingnge. Mamuarei angkat kedua tanganmu, hadapkanlah dirimu kepada Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi bari bararus jam'an mubaraka, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada acara pesta pernikahan kedua anak mempelai mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di baturan rahmat-Mu. Utamanya pengantar mempelai pria dari kota Makassar akan tiba kembali di tempat dengan selamat, dengan tidak kekurangan suatu apapun. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Nabi Allah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam Khadijatal Kubra. Eh Puang, tennapura kasi tapasiamai matti allebbirengenna iyawe anakta bottingnge. Mubaini allebbirengenna, pada tipa semanna allebbirengenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siba bainena riasengnge Khadijah. Rabbana hab lana wa lahuma dzurriyyatan thayyibah, ya Allah. Kami semua hamba-Mu telah berada di bawah tenda ini, duduk dengan rasa tawadhu, berdoa dengan hati yang ikhlas, bermunajat sungguh-sungguh kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kepada kami semua, berikanlah kepada kedua anak dan mempelai anak yang saleh dan salihah, taat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan taat beribadah kepada Allah yang telah menciptakannya, sebagaimana taatnya Nabi Ismail kepada kedua orang tuanya Ibrahim dan Hajar. Wa wassi' rizqahuma, eh Puang, tennapura kasi taparegina iya dalle'na matti iyawe anakta dua bottingnge. Mulai kasi allebbirengenna, pada dipasegina iyana dalle'na Nabi Sulaimana sibawa bainena riasengnge Bilqis. Allahumma ij'alil arusyain. Eh Puang, tennapura tapancajingengngi anakta dua bottingnge, aja lalo kasi na botting nallupai pappalaka balikenna tau dua itu pajajianna. Anakku Lestari, orang tuamu nak yang laki-laki sudah lama berpulang ke rahmatullah. Lestari, aja mutempu yang disi tempumu na, narekko dena pura mutempu, tomatoammu nasaba parellau doammu na. Mal mautu fi qabrihi illa kal ghariqil gharis. Degaga seddi to mate ri kuburue sangadinna pappada to malemmae ri tengngana tasi maluangnge. Yang terjudaknya ahlihi natajeng kasi alena iwasa nasaba parellau doanna wija-wijanna. Tidak mungkin anakta Lestari dulu seperti ini. Tidak mungkin kamu bisa dihargai sebagaimana dihargai sekarang ini. Nengnge tania wassele'na kare solo to dua kepajajiammu na. Kepajajiatta na kadang-kadang temmakkada pella, temmakkada kecce, mabiasa naponriawa ulunna, naponriasa ajena makkaresa tuttu pare. Mohon kepada Allah, eh Puang, angkat kasi kepajajiakku lesu ri pammaseta Puang. Depa kasi namakkulle wala-wala pappedecenna. Depa namakkulle kasi papolenu menasanna. Engka ritu lesu ri pammaseta Puang. Eh Puang, tennapura kasi tapalleccu-leccu nyawana sininna mala madecenna. Taddampengi Puang yamanna sininna dosana. Tapattamangi na suruga pammaseta sibale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warhamhuma. Eh Puang, engka mopi kasi tapajajiakkeng cajiangengnga. Puraka maddakka ri lalenna paremananna asera uleng, napasusuka tau. Amaseini Puang tapajajiakku, pada maseku dan tebecukku lettu kabalino insya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa ilaihi tuqlan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.